Grazie a tutti. No, no. Così quasi però mi dispiace che non faccio quelli larghi. Eh, prossimo anno quando cambi categoria. No, no. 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 Oh, girls used to wanna have That's all they really wanted It's not for us When the work and day is done Oh, girls, they wanna have love Oh, girls used to wanna have Girls, they wanna Wanna have love Girls, wanna have They just wanna They just wanna Oh, girls, they just wanna Oh, girls, they just wanna Girls? Girls, they just wanna Girl, you just wanna Have fun Grazie a tutti Grazie a tutti E anche venerdì come faccio? Eh trovi il tempo, ti organizzi Se l'ha fatto Ciao